Tere tulemast kuulama ja vaatama papsid.ee podcasti, kus me räägime väga ägedate saatekülalistega erinevatel teemadel nagu suhted, paarisuhe, suhted lastega, suhe iseendaga ja erinevatest läbikolistatud ämbritest, mis meil ikka teile ette tulevad. Ja meie podcastile on oma toetav õla alla pannud ka muutuste rännakud, et soovitan väga kuulata ka meie esimest podcasti episoodi Peep Vainuga, sest ta korraldab selliseid väga kihvte mõtterännakuid. Ütleme nii, et kus saad oma mõtted lõpuni selgeks mõelda. Oleme ise Illimariga samamoodi käinud ja tõesti väga soovitame, et annab oma elule siukse ühe sügavuse ütleks juurde. Nii et võtke kindlasti ette ja muutus.ee lehelt. Ja kui koolitustest rääkida, siis meie ka Illimariga papsid.ee alt teeme erinevaid koolitusi ja käime ka ettevõtetes rääkimas. Tulime just näiteks Montessori ühelt avamiselt eile, et kui tahate meid külla kutsuda, siis vaadake meie kodulehelt ka Kutsu külla lehte ja seal on väga ägedaid koolitusi kommunikatsioonist, usaldusest, tunnustusest, mis sobivad väga hästi ka töökeskkonda. Ja ei saa mitte täna ka, et peab veel koolitajast rääkima, sest täna meil ka saatekülaline, kes täna saates on koolitaja, aga lisaks sellele ka üks väga kihvt naine ja ema ja näitleja, kirjanik lausa ja kõike muud veel. Inga Lunge, tere tulemast saatesse. Tere Inga! Tere tuus. Kus sa täna meil tulid? Saime aru, et pikk tee lausa selja taga, et Tartust. Eesti on nii väike, et siin ei anna seda pikka teed väga teha. Kõige pikem tee oli see viimane ots Jürist. See oli kõige pikem tee, jah, tõepoolest, et selgub, et Tallinn on juba suur linn ja siin on ummikud, muide isegi Tartus aeg-ajalt näitab veis neid ummikumärke, ma mõtlen nagu kus kohas. Päriselt Tartus ka. Aga annab teha pikki otsi küll, ma usun, et teiegi, kui te käite koolitusi tegema, siis te näete ja märkate. Ja minu meelest kõige hullem on sõita kusagilt sealt, ütleme Tartu või veel Lõuna-Eesti poolt ja sa pead diagonaalis üle Eesti sõitma, need on pikad sõidud või siis, ma ei tea, saare peale. Me käisime, vaata mõlemad käisime, ennem oli juttu, käisime seal Kagu-Eesti lasterikaste päeval, siis looduspäevadel mõlemad rääkimas. Ja siis me pidime peale seda tegema otse nagu sealt Kagu-Eestist lõpust veel Pärnusse ja siis üldse ei kujutanud ette, et okei, see on ka 2,5 tundi nagu veel sõitu, eks ju, et jah, et see risti on nagu päris siuke pikad otsad, et Tallinn-Tartu pole üldse nii olnud. Jah, on. Aga ma arvan, et need, kes sõidavad, palju eks oleneb, kuidas keegi seda aega täidab. Teie tõenäoliselt sõidate kahekesi ja siis te saate seal omavahel lobistada, tülli minna ja ära leppida on ju selle pika sõidu peale. Mulle meeldib sõida üksinda ja lapsed ka teavad, et mulle meeldib sõita vaikuses. Ja või siis, kui ma juba kuulan, et siis ma kuulangi mõnda väga head podcasti. Või siis tõesti, jah, sõidan vaikuses, mõtlen oma mõtteid või kui on tarvis, siis helistan kellelegi, et see on kuidagi aeg mulle endale, ma usun, et paljud emad saavad sellest aru, sellepärast, et kui sa oled kodus, siis tahes-tahtmata on see, et emme, kus on see, emme, kus on teine, siis sa teed süüa, siis sa koristad, vahepeal üritad oma tööasju ka teha, aga autoroolis on see aeg, kus selles mõttes mina saan valida, et keegi mind tegelikult kätte ei saa, et ma saan olla täitsa omaette. Sõidad tihti? On sul nagu seda hetke nagu ükselemise? Jah, eks ta on selline periooditi nagu väga erinev, et oleneb projektidest ja oleneb töödest, mida ma teen. Aga sõidan tihti jah, et meie siis praegu firmasse võetud auto kilometraaž on, või see läbitud kilometraaž on ikkagi päris suur, siis et nii kui üks lõpetab, siis teine alustab sõitu. Kaua sa Tartus oled nüüd elanud? Et sa ütlesid, et sa oled Tallinna enamus elust oled Tallinnas olnud, et kuidas Tartu on ja oled nagu Tartuga nüüd sõbraks saanud, sest Tartuga peab saama sõbraks tõesti, et mul oli see, et oli keeruline alguses. Muidugi oli, et seesama, mis siin tuli enne ka jutuks, et et võtta, et Tallinnas on ju, vaata tempo on peal ja kogu aeg sa kuhugi lähed ja selles on väga palju midagi kunstlikku, sellest, et siis aru, kui sa siit ära kolid. Selles mõttes, et kui näiteks, ma olen Tallinnas väga paljudes kohtades elanud, aga võtame näiteks, et sa elad, ma ei tea, Viimsis või siis sa elad kuskil siin, nagu kuidas elatakse siin nii-öelda kuskil ääre osas siis on ju. Ja siis sul on mingisugune töö on keset linna, siis sul on mingi asi on Nõmmel ja siis on Mustamäel ja sul on päevaplaani ja palju sa siis jõuad, kui palju sa liikluses tegelikult oled, kui palju sa tegelikult närvitsed ja kui produktiivne sa siis tegelikult oled. Tartus tõepoolest kõik need samad asjad on olemas koolid väga-väga heal tasemel,
ma olen arvamusel, et isegi veidi paremal tasemel, kui võib-olla meil Tallinnas on. Aga sellest lõikame Reelsi välja, vaatame haridusametile ka. Mulle lihtsalt tundub nii ja ta on kuidagi lastele kasvukeskkonnaks ikkagi üli hea ja mõnus ja turvaline, aga et Tartus on kõik need asjad olemas, sa saad asjad palju kiiremini tehtud. Sul ei lähe selle liikumise, selle närvilise liikluse peale nii palju aega ja jääb aega üle ja see on ootamatu, et minul võttis aega sellega harjuda, et mida teeb inimene siis, kui sul on see list, mis sa tahad teha, sul on tehtud. Mis teed siis? Et täitsa ja tuleb see tremolo sisse, sest et sa oled harjunud, et nüüd peab, nii, järgmine mingi koosolek, mingi asi, ja ei ole vaja. Ja siis selgub, et on võimalik elada. Ka. Täitsa lõpp, närvisüsteem saab puhata või? Ja võib näiteks minna, näiteks eile käisin motikaga sõitmas või võib minna Emajõele kala püüdma või mine metsa seenel või ole, mängi lastega lauamäng, lihtsalt ole nagu ela, naudi, loe raamatut. Ja mulle see meeldib, et meil tuli jutuks enne siin ka see Londoni kuidagi paralleel, et ma olen elanud Londonis siis magistrantuuri ajal 3 kuud ja selles mõttes, inimene harjub kõigega, sa harjud selle tempoga ka, sellega, et hästi kiiresti metroosse, hästi ruttu järgmisse kohta, sellepärast, et kiire ja vahemaad on pikad ja sul on vaja ruttu liikuda. Mul elab väga palju sõpru seal Londonis ja mul on see arusaamatu, näiteks Pariis mulle meeldib, aga Londonis ma kuidagi selle rütmiga, ma ei tea, ma elan ühe korra, ma tahan elada ägedalt, et ma tean niisugust lugu, et kus tuli üks selline hea kuulus bänd tuli Tartusse ja siis neil oli ka nagu nõks aega enne esinemist ja siis, et jõe peale, muidugi tahame näidata, mis veel toredat on. Ja Tartus on tore, sa saad kohe linnast välja, sa sõidad paadiga, sa oled linnast läinud, on ju. Ja siis vaatasid ja küsisid, et kui palju te teenite, et te saate sellist asja lubada, et sul on paat jõel, sa saad niimoodi minna, et kui rikas sa oled, et kui sa nüüd mõtled seda, mida ma saan ise endale pakkuda, seda, et mul saab olla maakodu kusagil või et see, et mis standardid, mis elustandardid ma saan endale pakkuda. Ma võin seal Londonis küll nüüd olla seal suures linnas või olla New Yorgis, saada väga head palka ja suuta selle eest tegelikult üürida endale mingit pisikest tuba või väikest korterit, mis on nagu uberik, on ju. Et mida ma siis tahan sellest ühe korra elus olemisest, on ju, et mulle väga meeldib see, et ma saan istuda tsikli selga ja sõita. Vabadus asja nimi ja aeg. Just sõbranna käis mul Eestis siin külas, tal on 4 last ja elavad Londoni kesklinnas 2-toalises korteris, mis on 50 ruttu. Siis ma olin nagu 6 ja mul enda vanem tütar siis praegu ütleb, et kuule paps, et nüüd oleks aeg hakata vaikselt maja ostma, ta oma tuba. Ma ütlesin, et kallis, vaatame korra, räägime Anniga, mis toimub, on ju. Ja ma mõtlengi, et ma ei ole nõus vahetama oma seda aega ja seda tempot selle asja vastu. Et mida sa tahad või mida me soovime elult, on ju. Üks oli, mis oli hästi selge, kui ma kuidagi nagu tagasi tulles sealt just sellest Londoni perioodist, siis ma mäletan, et oligi see, et sa lähed kuskile kohvikusse tahad saada, rahvast on nii palju, on ju, sa kuskile otsa peale, võib-olla sa siia mahud kuskile istuma, sa oled tänulik, et sa üldse saad, on ju, ja siis sa oled kuskil seal oma, ma ei saa, selle topsiga, või sa siin tuled ja siis vaatad kohviku uksest sisse, vaatad juba 3-4 inimest, juba liiga palju. Lähen sinna, kus ma saan niimoodi rahulikult olla, et kui tore, milline luksus see meil on, hoiame seda kauaks seda on, et praegu on see veel olemas. Täiega. Kus on, kas see näed, et kas nagu keskkond muudab kindlasti, eks ju meid, kas on 2 erinevat hingalunget ka, et see, kes elas Tallinnas ja kes Tartus peale selle kiiruse ja selle väikse ärevuse asja, et kas Tartu on siin, kuidas ta on siin muutnud ja kas muudab? Või see hinga tegelikult nagu olemuselt on ikkagi sama, kes mõlemas linnas elas? No see mingi essents, kes sa päriselt oled, on seal sees niikuinii kogu aeg olemas, ega see ära ega. Küsimus on, mis saab avalduda ja keskkond on, ma olen enam kui kindel kõige suurem mõjuta. Et väga huvitavad on ka viimase aja, ütleme, psühholoogide ja neuroteadlaste avastused selle koha pealt, et näiteks mõned geenid näiteks, mis meil on sees või mõned asjad, mis on võimalikud meie puhul, nad ei pruugi
üldse avalduda ja see kõik oleneb keskkonnast. See oleneb sellest kasvukeskkonnast, kus kohas me oleme. Ehk siis mul võib olla sees mingisugune geen, mingisugune rike, aga see ei pruugi välja tulla. See oleneb sellest, milline on see keskkond minu ümber. Et see on ka see, et miks on oluline mõelda selle peale, et üks asi, et kuidas ma ise olen, aga et kui mul on lapsed juba ja mida ma siis tahan, millist vundamenti ma tahan talle pakkuda ja milline on see keskkond, kus ta saab kasvada. Et ma arvan, et see keskkond on äärmiselt oluline ja selles mõttes, ta on isegi, kui sa mõtled ka kultuurikeskkonda näiteks, et see, mis sa oled siin, on üks asi või et mina näiteks hästi selgelt tajun seda vahet. Mul on, nüüd enam ei ole võimalik käia piiri taga Venemaale, mul on väga palju nagu häid sõpru, kolleege ka Venemaal, kellega ja ma täpselt tean, et nii kui ma lähen selle näiteks vene keele peale ja ma lähen sinna sellesse kultuuriruumi, ma olen hoopis teine. Et see on hoopis midagi muud, et nii kui tuleb see keel, tuleb mingi asi, tuleb sinna juurde, mida muidu nagu ei ole. Ja ma arvan, et see sama on, et kui sa lähed Londonisse või et sa oled ikkagi midagi selles keskkonnas mõjutab ja siis sa kohaned sellele vastavalt. Et nüüd ongi see, et mis, see on nagu huvitav küsimus võib-olla kõigile, et mis keskkonda me ise ennast paneme või mis inimestega me ennast ümbritseme või et kui sa ütleme suurema osa oma päevasest ajast oled tööl näiteks võib-olla ja see ei ole päris sellises kohas, kus sa tahaksid olla. Et sa võid mõelda, et ma olen nii tugev, ei mind ei mõjuta miski, mõjutab ikka. See vana hea, et kes su 5 sõpra on ja vaatame, kes ise oled, eks sama ikkagi kehtib endiselt. Paraku on niimoodi jah, et kas mul on hea olla seal, kus ma olen. Aga kui rääkida sellest keskkonnast, et kus siis Inga kasvas, et kus sa Tallinn siis sündisid ja kus sina kasvanud oled, et lähme sinu lapsepõlve, hakkame sealt vaikselt tulema. Teile on kohe pikk saade, ma saan aru, aga või siis on see, et on eeltöö tegemata. Et ma olen sündinud Tallinnas, ema käis siis ülikooli seal, praegune TalTech siis just täpselt selles koolis ja nüüd ta praegu töötab ka seal, mis on tore. Ja siis, kuna ma olin nii väike ja elu oli nii, et emal oli tarvis seal ülikoolis edasi käia, siis Pärnus, sest ema oli Pärnust. Vanaema elas mul Pärnus, nii et ma olen väga paljuski väikeses eas siis nii-öelda vanaema kasvatatud olnud või vanaema silma all, sest ema oli nii noor. Ja siis me elasime Pärnu Endla teatri kõrval. Nii et ma võin öelda, et sellised lapsepõlve mängumaad on mul kõik sealkandis. Siis edasi algklassi ajaks ja ka mingi väike lasteaiaperiood Tallinnasse. Kui koolidest kõigepealt 21. keskkool, nüüd on 21. kool vist, enam ei öelda keskkool. Siis kuna me kolisime, siis Viimsisse, Viimsi keskkoolis, kus ma tegelikult lõpetasin siis põhikooli osa, siis Tallinna Ühisgümnaasiumisse, kus oli siis keskkooli osa, et kui me räägime hariduse teest. Ja siis ma läksin õppima psühholoogiat ja sotspedagoogikat iseenesest ja siis sealt edasi näitleõppesse. Aga kui mõelda nagu elamise koha pealt, siis ma olen Tallinna elanud risti-rästi läbi. Et kõigepealt 21. kooli vastas. See on siis praegune Raua tänav. Raua tänav on selle. Siis sealt Vanalinn, Väike-Karja tänav, 7. korrus, siis Nõmmele, siis Feelmani tänaval olen elanud, Feelmanist tagasi Vanalinna, Vanalinnast Viimsisse Mererannateele, sealt Kalamaia, Väike-Patareist Lasnamäele, Kivila tänavalt Järveotsast Õismäele, Õismäelt Tabasalu kanti sinna Rannamõisa juurde ja siis uuesti Viimsisse ja Viimsist lõpuks Tartusse ja ma olen Tartus jah olnud siis nüüd võib öelda rahulikult kõige pikemat aega ja ometi, kuigi see on mu kodu ja ma olen seal tõesti kõige kauem nüüd praegu elanud, siis 7 aastat tagasi, ma ei ole aastaarvutus väga hea, ma pean hakkama arvutama, leidsime endale oma maakodu
ehk siis see, mida ma tegelikult otsisin, ei ole mitte maakodu, vaid kodu, vaid see koht, kus ma tean, et mitte keegi mitte kunagi mind ära ei aja, et see on minu koht, kus ma tunnen ennast hästi, kus ma saan ennast laadida, kus ma saan jõe ääres istuda ja vaadata, kuidas jäälind lendab. Et kui sa küsid koduna, siis see. Jah, teeb juuksed, siis see on see minu koht. Ja võib-olla ma olen siis ka oma enda elus liikunud nii-öelda sellest mõnes mõttes see tempo läheb kiiremaks ja mõnes mõttes ma jälle vajan hästi palju seda sisemist rahu ja sellist kohta, kus olla hästi paigas, kus ma ei näe naabreid, kus mul on selline vaikus ja rahu, et ma olen praegu seal. Võib-olla ma ühel hetkel lõpetan koopas, kus ma ei näe enam. No ilmselgelt, kui vaadates algust seda pendeldamist, et nagu nii-öelda terve maailma läbi elanud ja kolinud on ja siis on igatsus. Aga kuidas see nagu, kuidas sul lapsepõlves see mõjutas, et vaata ikkagi siukese sotsiaalsus, sul tekivad sõbrad ja nüüd see järsku sa oled nagu kuskil Raua tänavalt, oled Viimsis ja see on täiesti erinevad kohad. Või Pärnust Tallinnasse. Kuidas sinu lapsepõlve nagu nii-öelda mõjutas, et see... Ja ta kindlasti, nii nagu see keskkond ilmselgelt mõjutab, on ju, ja ta positiivse poole pealt ta ilmselt on õpetanud hästi kiiresti kohanema. Hästi kiiresti ka, sealt ka erinevatel põhjustel, kus tuleb üldse inimesel huvi psühholoogia vastu, aga ka see, et inimestest paremini aru saada, hästi kiiresti õppida neid tundma. Et see on see, ütleme, võib-olla see, mille saab sinna positiivse poole panna. Võib-olla, kusjuures kooli mõistes ju ei olnud, et tegelikult ütleme, et ma ikkagi 9. poole peale käisin 21. koolis, kus mul ongi see sõprustuumik, kes seal olid, et ega see selline pool aastat seal Viimsi 9. klassis see nagu ei jõudnud nii palju mõjutada ja keskkooli osa, kuna see oli täiesti teine kool, siis see on see 3 aastat, mis läheb nagu minu, ma ei tea, nendel on see kogemus, kellel ei ole, kes ei lähe oma sõpradega vaata edasi keskkooli, vaid sul on täiesti uus kamp, siis see sind ka nagu nii palju ei mõjuta. Et võib-olla ülikoolistele tulevad mingid omaned, aga vaat ega laps, kui on laps, siis tema normaalsus on see, mis on tema normaalsus. Ja ta ei mõtle, et saaks olla teistmoodi. Et kui mõelda praegu, kus on maailmas väga segased ajad ja keegi on kuskil sõja ajas, et samamoodi inimesed on lapsed, mängivad, armuvad, inimesed sünnivad, sulevad, et see kõik see elu käib ikka edasi. Et selge see, et see mõjutab, aga sellest mõjust sa võib-olla saad nagu tagantjärgi hiljem aru. Pigem ma saan sellest aru, et mida ma tahan oma lastele või mida ma olen tahtnud oma lastele pakkuda. Et mis... ja ma tean, nad teevad minu üle nalja. Ja, et siis, kui sina koolis käisid, siis sa läksid läbi tuisu ja umbes tead suuskadega. Et ma püüan neile pakkuda seda, et see... Sest mulle tundub, et kui see vundament on tugev, et siis on hoopis teised võimalused inimesed elus. Vähemalt mõnes mõttes et kui sa oled harjunud rabelema ja ennast tõestama ja et sellel on mingi eelis, aga et mulle kuidagi meeldib see, et mul lastel on see kool, nende ringid on kõik kusagil käejala juures, et neil on selline tugev sõpruskond, et see kõik see selline memme musi otsa ees ja kõik see tugevus, see vundament all, et mulle tundub, et see võib olla see, mis lükkab neid veel kaugemale lendu kui turvatunne ja see on oluline. Mul on olnud, et ma arvan, et see on õige. Ma olen ise ka selle sama asja peale mõelnud, aga siis ma olen vahepeal nagu nii-öelda märganud enda laste juures, et puudubki tegelikult vahepeal see kontrastsus, et mingisugused kohad, kus on nagu nii-öelda, mille eest ma olen nagu mega tänulik, et nagu et ma saaks bussiga kooli. Ma pidin 6 kilomeetrit jalgsi kõndima kooli või et mingid elementaarsed asjad, mis nagu neil on nagu, mis mõttes täna hommikul ei viigi isa mind autoga kooli, sul on bussijaama 200 meetrit, et nagu ma tõepoolest ei plaani teid iga hommiku sinna viia, et see on erand, et kui ma just sõidan linna poole või midagi. Ja siis sa näed, et mis mõttes nagu, siis mõtled, et nii ära hellitatud, et nad peaksid vahepeal mingid kontrassi kogema, sest mulle tekib siuke tunne, et kui nad jõuavad nagu nii-öelda päris ellu ja siis nad saavad alles siis selle nagu nii-öelda lataka kätte, siis on, kuidas ma sellega hakkama saan? Väga õige ja ma olen selles mõttes nõus ja ma olen isegi
täiesti teadlikult emana loonud olukordi, kus mu lastel ei ole mugav. Ma olen täiesti teadlikult meelega teinud olukordi, kus neil oleks igav, kus nad käivad närvidele. Oskad sa mingi ebamugavuse näitab ka tuua? Et kus nad ei saa kohe kätte seda, mida nad tahavad, et ma loon nagu meelega selle defitsiidi. Ja ma tean, et sellel on nagu väärtus või see on, sest vaata, kui sa mõtled laste peale, et kus nad saavad praegu tõesti, näiteks kui me räägime asjadest, need on kohe käes, on ju. Ma ei tea, mis need praegu, õnneks tütar on nii suur, et ei ole see mingid need karvased loomad, on need labubud või mingid asjad, mis peavad olema. Ma arvan, kui ta oleks väiksem, siis tal kindlasti peaks olema, on ju. Et on mingid asjad, mis sa pead kohe ja siis sa saadki selle kohe, on ju, et sul nagu, ma olen nõks vanem kui teie, et ütleme, et minu lapsepõlves on veel see, et sa tahtsid neid saapaid ja võt siis sa ei saanud, võib-olla jõuludeks said, on ju. Praegu on see, et lapsel on saapaid vaja, siis sa lähed poodi ja ostad saapaid. Jah, ei ole nii, et ta käib sul kuidagi nagu, et vesi tuleb sisse või see ei ole okei, on ju. Et see, aga see, et sa saaksid igatseda, et sul oleks unistused, et sa tahad midagi. Ja minu meelest see on hästi äärmiselt oluline, et meil oleks see visioon millegi järgi ja ma mäletan, kui pojal oli nooremas põlves, ta luges mingit raamatusarja ja siis mulle ema pakkus välja, et ta ostab kohe terve sarja talle. Ja ma ütlesin, jumala eest ei, palun ei, et ära tee. Ja siis tal oli see, ütleme, mingi teine osa, see sarja oli pikk, oli see teine osa ja nüüd otsi, kus sa saad selle 3. Seda ei pruugi olla Tartu poes, võib-olla on Pärnu poes, ei tea, kus saab, on ju. Võib-olla saab tellida või siis tuleb uurida, on ju. Et sa ajad nagu seda ja muidugi on võimalik võtta kohe terve see sari. Aga miks? Või et näiteks mulle meeldib ja ma olen seda iga aasta teinud ja nüüd on tore, et vanem siis mul poeg siis hea meelega tuleb ise nüüd vabatahtlikult kaasa, et korra aastas ma olen lapsed viinud jää peale kalale. Mis on maailma kõige igavam tegevus. Sellepärast, et telefonis ma ei lase neil olla, seal on külm ka, see aku tõenäoliselt saab ka õnneks nagu ruttu tühjaks. Ja siis sa istud ja sul ei pruugiks seda kala tulla, siis sa teed järgmise augu ja siis sa lihtsalt nagu oled seal, on ju. Ja see on nii äge, kui neil igav hakkab. See on nii äge. Ja siis nad hakkavad genereerimisest, et meie aju ei suuda olla kaua selle seisus, et sul on igav. Kui mõtled oma lapsepõlve peale ka, mul on nii igav, ma ei jõua, mis ma teen, vaata sõpru ei ole kellegagi välja minna, mul on nagu, see ei kesta kaua. See ei kesta kaua. Lase tal olla igav. Et vaata, praegu ongi see, et kohe on telefon käes, kohal on mingisugune asi, mingisugune mäng, kohe toimub. Tekita see igav hetk. Sest siis ta hakkab genereerima, hakkab see loovus tööle, ta hakkab midagi välja mõtlema, ta hakkab midagi joonistama, ta hakkab midagi meisterdama, hakkab midagi tegema, on ju, mingid onnied, midagi. Vestluseid seal ääres sinuga pidama, mida muidu ei räägi. Et see igav hetk on vajalik ja ma ise tean, nendel hetkedel ma olen muiend iseenda üle, et see on jõhker, kui ma emana teen seda meelega, aga teen küll meelega. Teadlikult. Et ma loon meelega selle, et jõua sinna punkti. Jõua sinna punkti, et käi mulle närvidele, ütle, et sul on igav. Halleluuja, sul on igav. Ma mõtlen, yes. Nüüd ma on hea ema. Nüüd kohe tal hakkab mingi asi teistmoodi tööle ja see on kihvt. See on väga lahe. Väga äge. Sul mõni, saan aru, et sa kasvasid, eks ju, vanemaga, sa ütlesid esimesed 5 aastat põhimõtteliselt, et ema oli koolis, eks ju, ja isa ei ole pildis olnud. Isa, jah. Isa on olnud niimoodi hooti korra aastat, see on külastus isa olnud. Visiidid nii-öelda. Jah. Aga mul on väga äge isa ja tal on nagu selles mõttes, temal oli ka oma elu ja omad asjad ja me ei elanud samas linnas selles mõttes, et näiteks see oli tal ka ettevõtmine, nad olid väga noored mu emaga. Et nad olid mõlemad 20-ndates, kui nad minu said. Või 20-sed. Et loota eeldada neilt selles ajas nagu mingisugust mõistmist või arusaamist, mida võib-olla lapsel oleks vaja. No seda on nagu selge see, et ma sellele oli väga palju üleelamisi mul endal ja ma ei saanud aru, miks nii või naa ja et miks siis ei ole, minul ei võiks olla isa või ma tahtsin ka, et mul oleks äkki vanem vend.
kes tuleks ja kaitseks ja kes annaks kellelegi poisile peksa, kui ta nõme on, et ma nagu igatsesin mingeid siukseid asju. Et aga seda ei olnud, oli teistmoodi ja no vot nüüd ongi, ma tean seda, et isa ilmselt igatseks, et ma oleks rohkem sealpoolse suguvõsaga võib-olla kontaktis ja käiksin rohkem seal üritustel või sünnipäevadel. Aga ma ei ole selline nägude tegija. Ja kui seda ei ole mu elus on, mind ei tõmba nagu sinna või me suhtleme ja me saame aeg-ajalt kokku. Ta on ülilahe vanaisa. Et nagu laste meelest selline vanaisa, kes oskab karateed, kes on sportlik, kes ma mäletan seda, kuidas mul pojal, kui silmad lõid särama, et vanaisa tuli siis Tartusse, tuli Jõhvist jalgrattaga, tegi väikse trenni, tuli nagu läbi, et nagu kui äge see võib olla, et sul on selline vanaisa, kes jaksab teha sulle igast lennukid ja asju, et vaat vahel võib niimoodi juhtuda, et on kuidagi aeg läheb, on ju, ja siis mingis teises rollis on see kõik väga äge. Aga ma ütleks siia vahele selle mõtte ka ära, et mul on kuidagi mingi üks teadmine minu enda sees ja ma arvan, et ma päriselt arvan, me valime ise selle koha, kus me sünnime. Ma olen selles veendunud. Ja ma tean justkui, miks ma olen niimoodi valinud. Eks minu enda jaoks on see pilt selge, et ju siis seda oli vaja mingite asjade arusaamiseks, mingi just täpselt selle vundamendi loomiseks, mida oli minuks saamiseks vaja ja et ma ei ole nagu kibestunud ei ema või isa peale, et niimoodi on läinud, et nad on mõlemad väga-väga tublid olnud. Ja saad mõlemaga hästi läbi. Aga sul nagu, mäletan endal nagu, mul oli ikkagi enda papsiga, mis me koos elasime, oli mingi teatud trots, eks ju. Olid mingid momendid, kus ta pani kõvasti tina ja teda pere jaoks ei olnud olemas ja tegi ema laiget ja kõik siuksed asjad ja siis ma pidin võtma seal nagu isa rolli tegelikult selle perekonna mustris ja mul läks jupp aega. Mul läks ikkagi 35, kui esimest korda nagu nii-öelda sain isaga nagu nii-öelda päriselt rääkida. Varem ma sain küll väljendada oma nagu nii-öelda frustratsiooni ja viha selle asja vastu, aga tänasel päeval on samamoodi sellest nagu nii-öelda vihast ja asjast saanud siis armastus ja tänutunne, sest ma mõistsin, miks ma täna üldse neid papse teen ja neid asju, miks isadus mul nii tähtis on ja need peresuhted asjad, et samamoodi nagu sinagi ütlesid, et me sünnimegi ja me saame need olukorrad, mis nagu antakse, aga et see mõistmiseni jõuda, kas sul oli siis koheselt tuli see värk või oli teismeeas ikkagi käis ka mingisugune asi, et kuule, kus sa isa olid, kui mind vaja oli. Sest nagu su jutuski tuli välja, et see isapoolse perekonnaga on mingi distants, et just võib-olla see, et see vundament jäi natukene õredaks. Kas see taipab? Siin on nii palju, ma kõik sain aru, sul on lihtsalt nii palju võimalusi, kuidas vastata ja nii suur teema minu enda jaoks. Sa küsisid, et kas see kõik see, ütleme, on minus kohe alguses olnud selline mõistmine ja kõik see kindlasti mitte. Et me kujuneme, areneme ja ma olen valinud elus selle tee, et kogu aeg edasi liikuda, et veel rohkem iseendast aru saada, veel paremini maailmast aru saada, veel rohkem aru saada, mis on võimalik, kuidas veel toredam on siin elus olemas olla. Et see on minu tee ja et selles mõttes ei ole kindlasti olnud kohe seda sama punkti, kus ma olen praegu 44-aastasena, kindlasti on olnud siin hoopis teised kohad ka. Ma ei ole, ma jäin täitsa nagu mõtlema selle peale, et kas mul on olnud selline trots või viha väljapoole kellegi teise. Tead sa, vaata vist see, kui ma mõtlen nüüd tagant järgi, ma pigem olen, sellest ma olen küll aru saanud, et asjad tulevad minu enda seest. Et aga vahel ma ei saa ligi või ma ei saa aru, mismoodi. Või et mina loon selle maailma ja tegelikult selle, kuidas mina ise ennast tunnen, on ju, et ma võib öelda, et võib-olla sellises ebaterves kohas olen ma pigem ise ennast nagu pigem materdanud ja süüdistanud ja otsinud siit nagu neid lahendusi, et ma
jah, et ma ei ole küll ei isa ega ema peale. Ma olen välja elanud ema peale küll, et noh, kui eriti teismelise eas kindlasti, et siis, kui sul on ja minu meelest see on hea, jumala eest kõik emad nagu laske palun lastel mürgeldada, see on nii tervislik, kui nad saavad seda teha teie peal, mitte kuskil suvalises kohas on ju. Et aga ma leian, et nad on teinud kõik õigesti. Et ma päriselt leian, et... Miks ma seda küsimust küsisingi, et päris paljud nagu nii-öelda, kes kuulavad, on sarnases kohas olnud oma elus. Et no, ma olen ka kokku puutunud inimesi, kes ongi öelnud, aga mul ei ole võimalik talle andestada. Et mul ei ole nagu nii-öelda võimalik seda teha, siis ta on teinud need asjad. Aga sa ütlesid Ingla nii ilusasti, et 20-ndates neil oli teine keskkond, nad polnud võib-olla valmis, võib-olla mingisugust... No vaata praegu 20-aastaseid. No jumalauda! Nagu noh, et nad isegi ei tea, mis need tahavad. Aga tead sa neid lugusid erinevaid ja väga raskeid olen ma kuulnud ka lihtsalt, et ilmselt minu see positsioon või see, kuidas ma olen, on selline, et mulle räägitakse ja ma ei räägi ise väga keerulisi lugusid näiteks iseenda elust. Et mitte see, et ma võin neid nagu jagada, aga mulle tundub, et nii kui ma räägin, siis ma olen nagu ruupor ja võimend. Küsimus on see, et mis selle kasu on seal. Ma osasid keerulisi asju räägin, kui ma näen, et see on kellelegi on kasulik. Aga mitte sellepärast, et oi, vaata, kui raske mul oli. On ju. Et see on, ma mõtlen, kuidas saaks seda sõnastada nii, et ta ei muutuks jälle selliseks lihtsaks klišeeks, et kõik algab sinust endast. Et nii lihtne on näidata näpuga kellegi teise peale. Ja me oleme haiget saanud kõik erineval moel. Nii lihtne on näidata sinna. Aga probleem on siin ja sellega tuleks tegeleda ja see on see, mille üle sul on kontroll. Et mul ei ole kontroll selle ükskõik kas kellegi, kas alkohoolikust, ma ei tea, kaaslase või ema, isa, mul ei ole nende üle, ma tegelikult ei saa seda kontrolli, mul on enda üle kontroll. Rääkimata minevikust. Ehk siis iseennast saada paika, iseennast saada terveks, leida üles need kohad, mis mind on katki teinud, mis on mulle haiget teinud ja kuidas ma saan seda tervendada ja mis ma saan teha. Ja vahel me ei näe ise, see on see, miks on head mõned terapeudid või ükskõik psühhiaatrid, psühholoogid, kes oskavad sind suunata, kes näevad juba, sest me ei saa ligi, sest meie meel hakkab iseennast kaitsma. Me ei taha tunnistada, peeglisse vaatamine ei ole hea ega lihtne. Et hästi tihti lugu no ütleme, et kui me räägime mingistest traumadest, mis inimestel on, et midagi juhtub seal, noh, enamasti lapsepõlvest kuskil seal nooruseas, et mingi asi juhtub, on ju. Ja siis on, ise ei pruugi näha ära, et kus see päriselt mis see päriselt haiget tegi. Et mis see päriselt oli see, mis siin nüüd katki tegi, sest meile tundub, et see ongi see, ma ei tea, situatsioon, keegi võõras tuli, tegi mulle midagi halba, noh näiteks kujutame, et mingi selline situatsioon on ju. Ja nüüd see on, jäädakse sinna nagu kinni, et vaat nüüd minuga oli selline traumaatiline sündmus ja see on mind mõjutanud nüüd, no ütleme, et on seksuaalselt midagi kuritarvitatud, midagi on juhtunud vanuses seal mis iganes, noh, võtame seal 10+-. Ja nüüd, vaat see on nüüd mulle jälle jätnud, on ju, ja mis ongi loogiline. Et tihti lugu seal taga, kui sa hakkad sinna taha nagu süübima, et mis seal sees on ja miks seal ongi see, et miks me ei näe ise sinna taha on see, et mis iganes juhtub lapsega, siis kui tema ümber on see toetav keskkond, mis iganes juhtub, siis ta saab tulla ja rääkida sulle. Siis ta saab öelda sulle, et päriselt, midagi, kui oli ka midagi väga halba või midagi väga õudset, ta saab sinuga jagada ja sa saad juba aidata sealt võtta kätte, otsida ka spetsialistid, kui on vaja mingit distantsi on ju või seletada või olla olemas. Aga mis tihti lugu juhtub on nüüd see, et midagi juhtus. Kõik enda sees. Aga ta ei räägi. Aga miks ta ei räägi, kus on see trauma, see on palju varem. See on samm enne, kui juhtus see, mis juhtus. Kui ta saaks rääkida, järelikult ei ole see, et sul ei ole, sa oled üksi.
sul ei ole mitte kellegagi jagada ja see on see trauma ja see on see, mis on nagu enne seda, ehk siis me tihtilugu ei saa nagu kätte ise seda kohta või me ei näe ära, meile tundub, et noh, see on see, et mingi asi, mis juhtus või et aga lapsed on väga palju keerulistes olukordades, kus neil on hästi, noh, neil ei ole, neil puudub kogemus, neil on piiratud võimalused, kuidas selle olukorraga toime tulla. Või seda teisendada enda jaoks. Jah, et miks peaks üks laps saama hakkama alkohoolikuga, miks peaks ta hakkama saama mingite väga keeruliste täiskasvanute probleemide, kus täiskasvanud on katki, kus nemad ei saa hakkama ja nüüd laps võtab selle vastutuse, et ma saan hakkama, ma olen see tugev, ta ei peaks olema selles situatsioonis nagu üldse. Ta ei peaks üldse ja ta püüab ellu jääda, ta püüab lihtsalt ellu jääda. Et ükskõik, mis ta teeb sellel hetkel, kõik on õige. Meie asi on nüüd, kui me oleme täiskasvanud, tegeleda nüüd iseenda tervendamisega seal, kus me olime. Öelda endale, et rahu, väike mina, minu enda sees, kes läheb ärevusse võib-olla praegugi näiteks, kui on mingi sarnane situatsioon või mingi trigger, mis vajutab täpselt seda nuppu, on ju, mis tõmbab käima mingid lapsepõlve haavad minu sees, on ju, et me saame praegu valida teistmoodi, me saame iseennast toetada nii-öelda nagu tagasivaates või olla iseenda jaoks olemas, sest et ma ei tea, kuidas see elu päriselt käib, ma arvan, me keegi ei tea, aga mina olen väiksena teadnud või kuulnud enda kuklas seda, et keegi ütleb mulle, et Inga, mine siit läbi ja see kõik läheb kergemaks, läheb paremaks. Et see on lihtsalt praegu väga keeruline periood, aga et mine siit läbi. Ja kui ma praegu olen siin, kus ma olen, siis ma praegu ütlen iseendale seda sama asja. Ma ütlen endale seal, et vaata, kus me tuleme, vaata, kus me oleme, et nagu pea vastu, et võib-olla olen mina iseennast toetanud. Juba enne, me ei tea, mismoodi see kõik on. Et ilus mõte. Jah. Kohe lähme podcastiga edasi, aga tahtsime sulle öelda suur aitäh, et sa meid kuulad ja vaatad ja usume siiralt, et igaüks saab igast episoodist vähemalt ühe kasuliku infokillu, et oma lähisuhted veel paremaks muuta. Tõepoolest suured tänud ja Kristo, mulle tundub, et nii mõnigi kuulaja vaataja ei ole veel praegu vajutanud seda nuppu follow, jälgi, subscribe, palun tee seda, sellepärast, et see aitab seda tasuta sisu teieni tuua. Ja veel rohkemate inimesteni viia. Ja kindlasti vaadake ka meie kodulehte, kus on ka selline kutsu külla sektsioon, sest paljud teist, nagu meiegi, ma arvan, käite kuskil tööl või olete ettevõtjad ja me teame ise omast kogemusest, et kui kodusuhted on pekkis, siis tegelikult see tuleb tööle kaasa. Ei ole niimoodi, et ma jätan need koju ja tööl on otsene seos tulemustega. Otsene seos tulemustega. Nii et kindlasti vaadake meie kodulehte ja kutsu külla sektsiooni. Aga nüüd lähme podcastiga edasi. Sa oled juba mõnest rääkinud, aga veel kui rääkidagi, et sa põhimõtteliselt me räägime ka pärandmustritest, eks ju, kus me tuleme, mida me nagu murrame. Kas on midagi veel, mida sa tuua, et mis sa nagu sinu ema, isa, vanema, kes siin ka kasvatas, eks ju, et mingi selline asi, mida sa juba oled tead, et see minus oli, aga see enam ei ole, et oled nüüd ära murnud või mida sa enda lastele nüüd ära ei anna, et oled selle katkestuse iseendaga nagu teinud? On ja ma kohe toon näite ka. Ja siinkohal alustuseks ütleksin selle, et äärmiselt oluline on aru saada sellest vastutusest, et mida me anname edasi. Ilus. Ja minu meelest see on tähtis, miks ja eriti naiste puhul, sest mulle tundub, et naised tihtilugu unustavad selle ära, nad mõtlevad, et ma teen kõik, ma teen meestele, ma teen lastele, ma teen kõik, on ju. Ma saan hakkama. Mina olengi see võimas ja tugev, mina saan hakkama, ärge minu pärast muretsege. Lapsed õpivad mitte meie sõnade järgi, vaid selle pealt, mida nad näevad. Ja nad võtavad selle, kuidas sina oled, ta õpib selle, ta võtab selle endaga kaasa. Ja nüüd on see, et kas ma tahan anda edasi, mida ma tahan edasi anda oma tütrele, on ju. Et kas mina olen nõus selle raskuse läbi tegema ja andma talle hoopis teise pinnase või siis pärandan selle edasi ja ütlen, tegele sina. Ehk siis see on kõigi emade, vanaemade, kõigi vastutus, leian mina. Ehk siis, et kui mõni ütleb, et mul pole aega iseendaga tegeleda või et ma kõigile teistele, siis see peab olema number 1.
miks üks asi jah, see iseendal sul on ka parem, aga see, kuidas on teistel ja kuidas lastel on, mis edasi läheb, saab olla puhtam ja tervem. Üks väga selge muster, noh, millel on hästi selge lugu taga lihtsalt, et seda on hea lihtne rääkida. Minu vanaema ja nüüd lähen tagasi veel vanaema ja kui ma lähen pikki naisliini, ma lähen ainult nagu mööda siis ema, niimoodi. Vanaema. Ma võin veel minna vist ilmselt ka 4, veel rohkem põlve tagasi. Naised on kasvatanud üksinda lapsi. Oot. 4 põlve. Me võime mitu minna. Siuke muster. Ja kus see tuleb? Üks asi see, et kas siis mees sureb varakult ära või siis tuleb sõda. Mees läheb sõtta või siis lähevad elud laiali. Ühesõnaga midagi juhtub, on ju. Ja see on nagu selline korduv jada. Ja muidugi seal tekib, see on väga lihtne, tekib ellujäämis olukord, on ju, et sa pead hakkama saama. Sul on midagi teha, on ju. Sa pead kusagilt süüa saama, sa pead jaksama nagu ostama, ei tea, seal riided selga, on ju, võib-olla mingid kooliasjad, eluase, kõik need asjad, on ju. Et sa pead hakkama saama. Ja ma olin ja vaat sa ei mõtle, ega sa ei mõtle, ma sain selle mustri, no sa ei mõtle, sa võib-olla tagant järgi või kui sa tegeled endaga, siis sa nagu lõpuks järsku sul tekib see aga no ilmselgelt pidi vanaema kõike tegema, sellepärast muidu minu ema ja tädi ei oleks hakkama saanud või ellu jäänud, on ju. Et sellepärast, et vanaisa läks lihtsalt teist elu ja teist teed. Minu ema pidi hakkama saama. On ju, et palju ta siis endale jõudis, aga ta pidi hakkama saama, ta pidi tööl käima, pidi asju tegema, aru saada. Nii. Ja nüüd olen siis mina. Ja no ma tean, et naised peavad kõigega hakkama saama. No ma tean. No lihtsalt see on niimoodi. Et sa pead koristama, sa pead süüa tegema, sa pead lapsi kasvatama ja kõike peadki tegema. Ja ometi, kuigi ma olin psühholoogias õppes ja ma olin kuulnud seda, et kuidas meil on elus nagu laias laastus 2 tüüpi ülesanded. On pean ülesanded, mida sa pead tegema. Ja see on need tahan ülesanded, mis on sulle endale ka tähtsad ikka. Eks sul on 2 tüüpi laias laastus. Ja ma teadsin seda ja ma olin õppinud ja me õpime kooli ajal nii palju toredaid asju. See on teooria sul kõik peas, sa tead igasugust faktiteadmisi, sul on tarku lauseid, on ju, kui mõni kannab sloganid kusagil, on ju. Aga me ei õpi kogemusse. Me õpime see on tarkus minu peas, ma oskan tsiteerida kedagi kusagilt, aga see ei ole mul kogemuses, ma ei ela seda tarkust nii-öelda. Ja teatrikoolis ka, et Stanislavski süsteemis on ka, et näitlejal on, ütleme, rollis, sul on pealisülesanne, et mida see tegelane tahab, mis ta tahab teha. Et see on tema käivitav jõud, see lükkab teda edasi. Mõni tegelane tahab raha, mõni tahab võimu, mõni tahab armastust. Ja vaat nüüd sa vaatad läbi selle näitemängu, kuidas ta saab siis realiseerida seda oma tahtmist. Et see on tema see nii-öelda see eesmärk, see goal, on ju. Mis see tema nii-öelda see drive on, on ju. Ja töös ma seda kasutasin. Et see on hästi selge, et see on nagu käivitav mootor, et näiteks ma enamasti toon selle näite, sest see on lihtne, loogiline aru saada. Ma teeme sinuga või teiega siin podcasti, aga minu tahan näiteks, ütleme, kui ma oleks rollis, oleks see, et ja näitlejana on huvitav mängida, kui nad lähevad risti, siis minu tahan on üks asi, ülesanne on teine asi, on ju. Praegu on ülesanne teiega teha podcasti, aga tegelikult võib-olla annaks üks või teine teist ära sebida. Ehk siis ma räägin samamoodi, me teeme kõik asju, on ju, aga see on minu käivitav jõud, et ma üritan võib-olla ühele vaatan nagu pikemalt silma ja kuidagi käikutan nii ja nii. Ehk siis see on see minu tahan, see on taustal. See, mis nagu lükkab mind käima, on ju. Teatris jälle teadsin. Ja siis see on minu lugu ja ma ei saa seda lugu rääkida teistmoodi, sest see on minu lugu, kus ma tulin Tallinnast, sõitsin Tartusse, mul oli võttepäeva lõpp ja ilmselt siis pidi nii palju varem lõppema, et ma jõudsin, Noora oli mul 2, ta on praegu 13 ja ta oli juba siis lasteaias, talle hästi meeldis, kõik ta oli hästi sotsiaalne ja ma jõudsin Tartusse, kell oli 5:30, astun koduuksest sisse, ma tohutult väsinud. Ja siis ma vaatan, et külmkapp on siuke tühi, et midagi peab minema poodi. Mingid asjad on laiali, nõud on kraanikausis, mind ei ole olnud päev otsa, selge see, et ma pean need ka ära tegema.
siis ma olin veel sarjas, on ju, et pilvede all tekstid pähe õppima järgmiseks võttepäevaks ja ma pidin ühed koolitusmaterjalid, mingi avaliku esinemise koolid, ma pidin need ära saatma. Ja kell oli 5:30. Ja kuidagi ma tundsin, et seda kõik on nii palju, et ma pean nii palju asju tegema, ma ei jõua, ma väsinud ka, ma ei jõua, ma lihtsalt nagu reaalselt ma ei jõua, on ju. Ma istusin maha, ma tean täpselt, kus ma istusin oma kodus. Ma mõtlen, see ei ole aus. Et see päriselt ei ole aus, et naistel enne mind mehi ei olnud, nemad pidid kõike tegema. Tähendab, ja nüüd minul on mees, mis sest kasu on? Ikka pean mina kõike tegema, et meie suguvuses pole evolutsiooni, ei toimu. Et, et sul on mees, aga et ma istun, on ju, ja ma mõtlesin kõik, ma ei tee mitte midagi. Et ma ei tee lihtsalt mitte midagi, saa ka ise oma eluga hakkama, kõik, mis nüüd saab. Ja see pean ülesanne, see on tulnud. Ma tean täpselt, vanema pidi, ema pidi, no nüüd me oleme siin. Kell on 5:30. Ja mina olen otsustanud, et ma midagi ei tee. Aga kella 6 panevad lasteaia kinni. Kui sa oled reaktsioonis, kui sa reageerid, sulle eesmine ajuosa, see läheb nii-öelda punasesse, siin ei toimu enam loogilist mõtlemist, sa enam ei ratsionaliseeri, no sa ei näe, sa ei suuda emotsioone juhtida. Aga see rauneb maha ühel hetkel. Et meie keegi ei jää niimoodi ära, eks, siis on juba mingi diagnoos. Ühesõnaga, rauneb maha. Ja siis järsku jõuab mulle kohale. Nii nagu ühele mehele kukkus õun pähe, ta sai aru, et on gravitatsioon. Õunad kukkusid enne ka alla poole. Minuga juhtus sama asi. Ehk et siis järgmine sain aru, et ma ei pea oma lapsele lasteaeda järgi minema. Et on variant, et ma ei lähe. Et see on täiesti võimalus, et ma lihtsalt istun siin ja null ignorants, ma lülitan telefoni källe, ma ei lähe. Siis õpetaja viib ta oma koju, on ju. Siis tulevad sotstöötajad, ma täidan mingid paberid, no keegi võtab 2-aastane väike noored on üliarmas, keegi ikka üles kasvatab. No ma arvan, teiegi oleksite võtnud. Et aga ta ei sure ära, ta jääb ellu siin Eesti Vabariigis. Et ma saan aru, et ma tahan, et mu laps tuleb koju. Ma ei taha, et ta jääb sinna viimaseks sinna rühma, ma tahan talle järgi minna. Ja siis ma läksin, ma mõtlesin, ma teen selle ühe asja, mis ma tahan teha. Ja siis ma hakkasin jälgima, see on, ma võin sellest nagu lõputult rääkida, sest et ma olen, see on nüüd see, et sa võid peast teada, et peane ülesanded on tähtsad kellelegi teisele, energia läheb kellelegi teisele, väiksena sulle öeldud, sa pead toa ära koristama, sa pead õppima, see on kellelegi teisele tähtis. Tahan ülesandega tuleb energia sulle. Jõud tuleb sulle. Et kui teed sa ei vaata kella ka, kui sa teed neid tahan ülesanded, sa võid lõputult teha neid, on ju. Et kui palju me oma peas ütleme endale lihtsalt niisama harjumusest, ütleme pean. Võib-olla tänagi näiteks, ma ei tea, ei saa panna teile sulle suu, võib-olla Illimar mõtles, et tead, ma pean minema seda podcasti tegema. Võib-olla ütles lausa kodus, tead, sorry, ma pean nüüd minema, et ma pean minema seda. Ära tules. Issi peab minema tööle, emme peab minema tööle, aga äkki ma... Ei, aga sa ei pea. Ei pea. Tegelikult sa ei pea, jäta minemata, ära teeni siis raha. Las naine töötab ja sina elad seal niisama. Ehk siis, et me vaataks iseenda sisse, kui palju me teeme iseendale kahju ise neid asju niimoodi sõnastades. On õhtuid tõesti, kus ma tunnen, et kõike peab tegema, siis ütleb keha ammu, mis ta teha tahab. Magada näiteks. Aga me ei kuula ju. Me mõtleme, ärka hommiku vaata uuesti. Et see on selline minu jaoks hästi tore debateerimise teema ja ma tean, et tihtilugu ajakirjandus võtab siis näiteks praegu ka, et me räägime ja siis keegi paneb seal pealkirja. Inga Lunga ütleb, et elab ainult nii, et teeb seda, mida ta teha tahab. Ja siis sealt tuleb see klikimagnet, sest keegi enam rohkem ei süvene, rohkem ei loe. Aga miks, kui sa elad selle ühe korra? Mida sa teed oma eluga? Et ma olen enam kui veendunud, et me ei pea selles elus midagi tegema. Et sa võid minna, mina ei tea, sinna puu alla istuda maha ja ongi kõik. Võib-olla alguses hakkab teistel kurb pärast, tead. Aga paneme kontekst, sa oled jaganud seda pean ja tahan teises kontekstis ka, mul endal on palju haakumist sellega, näiteks ongi nagu lihtne asi nagu kodus koristamine, eks ju. Ja sa oled öeldud, et Toomas näiteks ei korista kodus, eks ju. Ei pruugi, jah. Päriselt või? Ei pruugi, eks ju. Aga sul on see, et ühel hetkel nagu ju peab ju koristama. Ja muidu mina soovitan, tehke katse. Tehke lihtsalt, võtke, olge oma elus nagu see katse jänes. Ise enda jaoks. Proovige. Lihtsalt tehke, ära kuula või ainult teiste juttu. Proovi läbi.
ära korista. Mina näiteks tegin oma iseendaga katse, sest ma arvasin, et koristamine on see, mida inimene peab tegema. Sest ma päriselt, sa ei saa, nagu see on ju õudne, kuidas sa elad nii. Ja proovi, lihtsalt ära luba endal koristada nii, kui sa ütled endale, et ma pean koristama. Ära korista. Ja minu kogemus on ühel hetkel on need tolmurullid nii suured, et sa mul hakkab praegu kõik jälle. Sa väga tahad koristada. Üldse ei pea, aga väga tahad. Ehk siis jälgi seda, kuidas sa ise endaga räägid, et see on nagu, see tundub hästi väike vahe, aga energeetiliselt ja selles mõttes selle jõu mõttes on väga suur vahe. Et kas see näiteks täna hommikul, kui ma tulin nüüd Tartus siia podcasti, kui ma pean tulema, sa kujutad ette, milline raskus sellega kaasneb. Sa pead läbima selle Tallinn-Tartu maantee, on ju. Need autojuhid on õudsud, on ju. See kõik, nüüd veel see ummik, et kui see on see peane ülesanne, nüüd ma pean veel tagasi ka ju minema, on ju, et ma elan Tartus. Sa oled küll näitleja, eks ju, aga võib-olla mitte nii ja näitleja. Stuudios oleks ikkagi nagu ebamugav olla lause. Või siis sul on see, et sa ise enda jaoks tead ka töistes ülesannetes, projektides või töö puhul, miks ma tahan, mis on see minu käivitav jõud, miks mina tahan. Ja see ei pruugi teistele nii-öelda olla mõistetav või arusaadav. See lükkab mind käima. Ehk siis ja ma tean, ma olen kuulnud teid varem ka ja ma tean, et te teete vajalikku asja, kui see jõuab kellenegi. Kui see jõuab mõne ema isani, see mõte ja see äkki haakub temaga. Äkki ta saab aru. Äkki mõni asi aitab tal midagi kergemini teha, midagi läheb lihtsamaks. Siis pole teiste asi naerda, aga mul on selle üle hea meel. Ja see on see, mis mind käivitab. Et kui ma näen, et keegi ütleb, et jaa, tead see, mis sa ütlesid ja mul on sellest lihtsam ja võib-olla mingil hetkel sa saad olla toeks oma lastele või kuidagi ja see on mulle oluline. Ja see on see, miks ma tahan ja mul on tore, mul on täna veel eriti tore, sest ma nüüd mõnda aega ei ole ma olen pikalt suutnud Tallinnat vältida. Mul oli tore, et ma sain sõita. Mul on ülihea auto. Kuulasin mingit head podcasti natukene ja enamik aega ikkagi vaikuses. Üliilus oli sõita. Praegu tundub, et ilm on ka selline mõnus, et läheb soojaks. Ja tagasi teil ma juba boonuse mõtlesin ka endale välja, et ma lähen maakodust läbi, et see jääb täpselt keset Eestit. Et ma lähen istun selle jõe ääres veidi. Kus kanti sul jääb? Ta on siis Võhma, Suure-Jaani, Olustvere. Mõnus. Seal keskel. Aga ma olen sellega lihtsalt, et see lugu, mis sa Inga jagasid just selle lasteaia koha pealt. Ma kunagi aastad tagasi kuulasin seda lugu ja see mõjutas mind ennast ka tohutult palju. Ja ma võin öelda, et see lugu on väga mastaapselt edasi elanud. Et ma integreerisin selle enda sisse. Just, aga nii sa saad aru. Ja kuidas ma seda hakkasin, kuidas ta nii-öelda mõjutanud tuhandeid inimesi, on väga lihtsalt, ma teen lastele metsa sünnipäevasid. Ja mis mul on väga oluline, on endal see, et mis me Kristoga siin papsigi teeme, et üks osa sellest on see, et vanemad veedaksid kvaliteetaega oma lastega. Mitte lihtsalt niimoodi, et me peame seda tegema, vaid me tahame teha. Ja kui ma teen lastele metsa sünnipäevasid, siis minu stiil on see, et ma kaasan ka lapse vanemaid. Ja mis energia pealt see tuleb, siis ongi see sinu lugu. Et lapsevanemad, et tõstke palun praegu käsi, kes päriselt reaalselt hoolivad oma lastest. Kes soovivad olla neile päriselt eeskujuks, kes soovivad päriselt, et need lapsed kasvaksid iseseisvaks ja nad oleks tugevad ja pealakkajad siin elus. Siis 100% tõstavad käed ja siis ma ütlen, et aga nüüd teeme kaasa. Nüüd teeme päriselt kaasa ja siis tekib neile see tunne, see edutunne, et ma tahan seda teha. Aga kuidas see genereeris minu enda elu sisse, oligi see, et ma pidin lapsele järgi minema lasteaed. Ma pidin ta. Ja siis ma sain aru, et kuule see nii iga lugu. Issand, kui hästi see nüüd haakus muga, siis ma hakkasin vaatama, mida ma veel tahan teha. Kristo oli mul sellel ajal loodusvees boss. Ma olin müügimees. Kõige tüütumas. Mulle meeldis teha need müügikõnes, mulle meeldis inimestega kohtuda. Ja siis tuli see alati oli lõpus see Excel, see tuim, vastik, jõle, kuiv Excel. Ja ma pidin seda tegema, kuni ühel päeval käis see klikk peale seda lugu.
ma tahan seda teha, sest muidu on minu müügikõnedest täitsa mõttetu, et ma neid tegin, sest see on punkt ja see seob kinni, see toob mulle raha lauale, see toob perele raha lauale ja see tekkis, et ma olin hasartis lõpuks sellest. Ja nii saab ka elada. Nii saab ka elada, et see muutis niivõrd palju perspektiivi, et ma väga loodan, et siin ka kuulejad nopivad siit üles selle koha. Ma ütlen selle, kuidas ta mind mõjutas, sest ma ka on seda tahan ja pean kuulnud, et kõikidele meestele, eriti kes on nagu minu ja siis ma saan aru ka Toomase sarnased, kellel nagu see koristamisega ei ole nagu nüüd intiimsuhet, ütleme väga, siis sama koht, et mis ma sain aru, et okei, mu naisel on ülioluline, tal, eks ju, samamoodi tal see nagu, tal hakkab see tolmurull juba ammu närvidele käima, enne kui mina seda märkan, võib-olla ma märkan seda alles nagu nädalate pärast, eks ju, et seal üldse midagi on, siis mul on see, et oota, et aga ma ju tahan, et mu naisel oleks hea siin kodus olla. Ma tahan, et mu naisel oleks hea ja siis mida ma teen selle, aga ma siis ju koristan, ma tahan ju, et tal oleks hea. Ma ei taha koristada per se, aga ma tahan, et mu naisel oleks hea ja see on tee selleni üks nendest liinidest. Ja kui me oleme nagu paari suhtes koos ikkagi inimesega, keda me armastame, kellele me head soovime, siis need tegevused isegi, kui me ei taha, me tahame seda lõpptulemust ja see miks on lihtsalt teine. Et pane endale see miks teiseks ja see toimib palju paremini. Ja mulle väga meeldis see, kui sa Inga ütlesidki seda, et kuule, ma tahan ja siis ma lähen sõidan selle tsikliga, ma tahan, ma lähen sinna Emajõe peale, püüan seda kala. Me oma koolitustel kutsume siis seda üheks emotsionaalseks baasajadeks, mis naudingute vajadus, ehk siis tegevused, mida me teeme, sest me tahame seda teha ja see täidavad meid. Et nagu nii ülioluline neid nagu nii-öelda kaartsida, märgata ja nagu nii-öelda toimetada nendega ja just nimelt nagu just naistel. Et naised, kes nagu lähevad siin ohvri rolli, et ma pean seda pere kogu aeg hoolitsema. Või see sama vastutuse koht, eks. Vastutuse koht. Nad võtavad vastutuse pere eest, kõige teiste eest, aga nad ei saa aru sellest, mis sina ka tõid, eks ju, et see kõige suurem vastutus on iseenda nagu tassi täitmine, sest sellest hakkab ju kõik pihta. Jah, kuidas ma saan lastele anda, kuidas lapsed näevad, et kas... Nüüd kõik naised vaatavad, on ju. Kõik naised vaatavad. Mehed niikuinii võtavad endale aega. Oota, ma võtan ära. Pärast nad peavad koristama. Nii vaadake nii kindlasti nüüd. Klaas, näed, see on pool, on ju. Klaas on, mõned ikka ütlevad, kas klaas on pool täis või pool tühi. See on kindlasti pool täis. See on pool. Tähendab, mina olen realist. On pool. Ja tihti lugu see, mida tehakse, mõtleks, et ma kõiki teisi aitan, aga iseendal, siin ei olegi enam midagi. Sinu klaas, naine, peab olema niimoodi, nüüd see läheb halvasti. See peab olema niimoodi. See ajab üle ära. Sellepärast, et sa ei saa aidata mitte kedagi teist, kui sa tahad kellelegi abiks olla, siis selle arvelt, et mus endas ei ole täis, ehk siis mina pean olema nii täis, et see ajab üle ära. Ja siis see, mis jääb vaata nüüd siia üle ära, vaat see saab aidata teisi. Aga ma ei tee seda ise ennast ohverdavalt või kuskilt midagi ära kaotsun. Kõigepealt me vaatame seda, et see on nii täis, et siit tuleb üle ära ja siis ma saan aidata. Mul käisid külmajutid üle viha peal. Väikeste laste periood, nüüd räägime emadest, väikeste laste periood, sul ongi sul on nagu nii paljud need mähkud, värgid, võib-olla on need lasteaiad, võib-olla veel mõni käib nagu samal perioodil. Mees eitab maja, tead. Kuidas seda nagu teha niimoodi, et siit nagu üle ääre nagu ajab siis? Sul on mingit praktilist soovitust veel anda peale selle, et nagu tore, ma näen küll, et peaks üle ääre ajama, aga mul klaas on selline. Mul klaas on selline, ma ei näe, kuidas siia üldse neid tilkasid sisse tuleks. Punkt 1 ja mis on see kõige esmane on see, et kõigepealt sellest mitte mõttest aru saada ja mitte seda lauset korrata, vaid kogemus on aru saada seda, et sina oled kõige olulisem. Et see on tähtis, et see, kui mina olen katki, on mu lastel raske, mu elukaaslasel raske, kõigil töö juures ka. Ja nüüd siis õppida iseennast tundma. Me mõnes mõttes oleme sarnased, mõnes mõttes ka erinevad, aga mis on see, mis laeb mind energiaga? Mis on see, mida mul on vaja? Et ja need seada ja nad ei tule niisama, et me sõidame iseendast üle väga lihtsalt, on ju. Sa ei taha, et sinu laps hakkab iseendaga kunagi niimoodi käituma, on ju. Aga iseennast me kaotame niimoodi ära. Ning siis aeg iseendale ja selleks on erinevaid viise, et üks asi ongi, et kas need on mingisugused hobid, mis sind täidavad, kellelegi meeldib seal tikkida rohida, kellelegi mingi muu asi, on ju. Et mis on see, mis on sulle tähtis? Meestel ei ole probleemi öelda, et kuule, lähen praegu, ma ei tea, kui ma toon selle sama paralleeli, lähen sõpradega tsikliga sõitma, on ju, või lähen kalale, on ju. Et läinud, on ju.
ja naisel tundub, et issa, mis ma teen. Milline egoist ma olen, mõtle, mis siis nüüd juhtub, midagi ei juhtu, et meil on vaja õppida, see on ebamugav. Hästi ebamugav on seda mustrit murda, sest et sul on selline tunne, et issand, äkki ma teen midagi valesti, mul pannakse 2, mind lastakse lahti, ma ei tea, mis saab, on ju. Kas teised naised vaatavad, kas ema vaatab, mis ei, keegi ei vaata, kõik tegelevad iseendaga, nad on isegi hädas. Ehk siis õppida iseendale seda aega võtma. Siis need ajad, mida meil on, ja muidugi see on täiesti teistsugune aeg, see, kui sa räägid, kui on väikse beebiga, seal on hoopis teine asi, on ju. Et seal on nagu hea, kui kõrval see keskkond saab aru, et sul on vaja ka vahepeal aega. Ja, et kas või lükkavad su uksest välja ja ütlevad, et ole nüüd praegu. Ja, see on mehe vastutus selle seal. Et see on nagu teine, peab nagu teadma. Et aga aegas nendel hetkedel korraks maha, et me oleme tihtilugu nagu oravrattas, eriti siin, ütleme, kui läheb, mida suuremaks linnad lähevad ja et me oleme kogu aeg, üks asi ajab teist taga. Kui sa lõpetad ühe tegevuse, näiteks täna praegu lõpetan siin, ma ei lähe kohe järgmise asja juurde. Ehk siis mul on 5-10 minutit, kellel kui palju, ma lihtsalt olen. Tule ühest asjast välja. Tule, võta see nagu totaalselt time out, ei hakka scrollima. Istu või ole või tee või lihtsalt ole korraks. Tavaliselt mina lähen kas mere äärde, jõe äärde, kuskile metsa, sõidan autoga näiteks pärast koolitust, istu lihtsalt. Lasen selle, meil on vaja seda. Et kui sa vaatad lapsi, kellel on lasteealised lapsed olnud, et siis sa lähed lapsele järgi, sa juba kiirustad, op, ta istub seal kappi ees, ta ei pane riides, tal on tegelikult vaja seda aega. Et tulla sellest ühest olukorrast nüüd välja ja minna teise, et ta ei saa kohe, aga me kiirustame, me õpetame ta hästi kiiresti välja, meid on ennast ka õpetatud nii. Ehk siis lähed ruttu, ma lõpetan siin ära, nüüd ma lähen juba sinna, siis mul on see, siis mul on võte, siis mul on võta aeg maha, et ma teen seda pärast iga etendust, pärast ükskõik, kas need on koolitused, mingid esinemised, ükskõik, mis on. Keegi ei tea, kas ma peaksin jõudma koju 5 minutit varem või hiljem. Võta see aeg, tule sellest välja, ära kanna nagu tervet seda vorsti kaasas. Ja see on tähtis jah, et aru saada, kus see meie, et me üldse saaks aru, et kuidas see energia, millal meil on seda energiat rohkem, kuidas meil on seda jõudu rohkem, kuhu ta ära kaob. Üks, mis me lapsena näiteks õpime ära ja mis ongi nii, on see, et tähelepanu annab meile energiat, on ju. Näiteks, ma ei tea, lapsega juhtub midagi, siis me ju kõiki tormame kohe tema juurde, oi, ja anname talle omalt poolt seda nii-öelda puust juurde, et ta saaks nüüd hakkama. Meil 21. koolis oli ülitore, ma ei tea, kas õpetajavad, nüüd enam ei tea neid õpetajaid seal, oli geograafia õpetaja, ma mäletan. Ja meil oli klassis üks tüdruk, kellele vene keele õpetaja pani 2. Meeste rahvas oli selline käredam, hästi kihvt õpetaja, aga siuke konkreetne. Ja pani sellele, mu sõbranna pani 2. See sõbranna nuttis koridoris, ma mäletan niimoodi, et enne geograafia tundi ja geograafia õpetaja tuli ja ütles, mis juhtus? Mulle pandi 2. Ma saan kodus peksa või ikka vaata lapsed traumatiseeri. Mis geograafia õpetaja tegi, ta pani talle 5. Me olime kuskil siuke 5-6 klass või? Aga sa saad aru kõik, kes me nägime seda mis saab lihtsam olla. Järgmine geograafia tund ees, kõik nutsid äkki. Ehk siis me oleme ära õppinud selle, et kui midagi nagu halba on, et me saame tähelepanu. Ma olen haige, mul on valus, siis sa pakud mulle tähelepanu. Ja? Nüüd, kui ma lähen ja siis see jääb meile sisse täiesti mingi automatism, et väga paljud inimesed teevad seda, et ma räägin, issaks, tead, kui halvasti mul on. Sest mul on nii pereses kõik, mul on kõik nii ja siis sa hakkad sõbrannal või kellelegi lihtsalt jagama. Jälle samamoodi, miks? Anna mulle seda tähelepanu, anna mulle seda energiat, anna mulle, anna, on ju. Aga ma ei mõtle, mida ma teen. Ma nagu, et ma lihtsalt toimin sellisel viisil. Ma mäletan ükskord, et keegi küsib, aga mis ma räägin siis sõbrannadega? Wow, really? Äkki sul on mingeid muid asju ka? Äkki sa saaksid aru, mida sa teed? Et esinejana ma saan väga hästi aru, kui ma olen lava peal, siis ma siit saan energiat, on ju, ma tean, ma saan siit seda tähelepanu, ma saan seda energiat juurde, on ju. Aga et me õpiks ära, loodus on näiteks see koht, kus saab nii-öelda tervislikult võtta, et ma ei pea nagu, ja see, me oleme niimoodi ehitatud paraku, meil on selline disain. Või õnneks lausa, et meil loodus annab. Et mine ja leia seda aega, et olla
lihtsalt mine ja jällegi, kui sa oled ainult siin linnakeskkonnas olnudki ja võib-olla kasvanud, võib-olla sul puudub see kogemus, mine lihtsalt käi, harjuta ennast ja hakka vaatama, kui palju tervem su närvikava on nagu. Tund aega juba looduses jalutamist sa ja ilma telefonita, ilma selleta, et sul klapid peas on ja sul on inimest, kes ei tunneks mõju. Kuidas sa saad ikkagi tänasel päeval, ma tulen jõusaalist välja, mul oli siuke energiapuust, aga ma ei suuda sellega muud moodi toime tulla, ma pean need nööbid kõrva panema ja siis kuulama mingisugust mussi nüüd. Või näiteks, kui ma mõtlen esinemisi peale, siis kui ma tegin vahepeal need laste metsa sünnipäevasid, siis ma sain niivõrd palju sealt klientidelt ja lastelt nagu nii-öelda seda energiat, et ma ei osanud seda kuidagi moodi maandada, et oligi, et ma istusin küll sinna autosse, aga siis ma mäletan, et oli see, et kuidas ma nüüd, seda on nii palju, ma värisen, mis ma nüüd teen siis ja sellel ajal ma kasutasin nikotiini, panin see nikotiinipadja, tupsu, luule alles tunnen, et tuleb mingi relaxin või siis teine asi, mis ma nagu nii-öelda märkasin ka nii-öelda, kui vanakooli näitlejatega koos nagu nii-öelda käisin, et seal ikka kohe tops läks peale etendus, kohe topsid välja, klõnk sisse, et alkohol, et või siis mingi bändi tüüpidega kuskil käid ringi ja vaatad, et backstage kohe kärakas peale, et saaks mingisugusegi maandused. Aga see on nagu nii tore, et ei osata seda vastu võtta. Sa ei õpi ise ennast või me ei tunne ise ennast. Ja tihtilugu on see, et lähebki see elu niimoodi, et sul on töö ja karjäär ja raha teenimine, kõik muud asjad on, kõik muu on palju olulisem kui see, et kes ma olen ja kuidas ma saaksin väljapoole, kuigi tegelikult. Aga see tuleb ühel hetkel bumerangina tagasi, ma ei ole näinud, et ei tule. Et see oleneb lihtsalt vanusest, ühel hetkel see viskab sulle, et issa, mis ma teinud olen. Et ma olen nüüd elanud oma pool elu ära või veel rohkem, on ju. Või siis enne surma saad aru, on ju, et issa, oota, see oligi kõik nüüd või? Stopp. Kirist natuke tagasi. Oota ma nüüd, jah, et võib-olla mõtleks selle peale ka, et kuidas mul on, et õppige ise ennast tundma, ma arvan, et see on äärmiselt oluline ja see ei ole egoism, ma ütleks, et egoism on see, et kui ma olen katki ja ma arvan, et kõik teised peavad sellega hakkama saama minu ümber. See on egoism, et kui ma ise endaga tegele, et nii ei tohi teha. Vaatame natuke teemat, et räägime paarisuhtest ka. Kus te Toomasega kokku saite, kus teil seda armuleegid üles lõid, et kuidas teie ootamise lugu? Läbi töö ikka, läbi teatri ja et jah, see on nagu lühike vastus. Lühike vastus läbi selle. Kuidas te olete nüüd kaua koos olnud? Kui pikk teil juba abielu on vist juba siuke? Ei, abielu on lihtsam arvutada. Ma pean nüüd natuke matemaatikat tegema selles mõttes, et me oleme abielus 13. Noora järgi, Noora on 13. Aga enne seda me olime ka ju veel koos, nii et ma tahaks öelda, et 17 aastat sai nüüd see suvi ja tõenäoliselt nii või? 18, issand. Kes see seda enam teab? Toomas on teine abielu, eks ju, et sul on üks on varasemalt enne ka. Et kas ikka räägime sellest, et mis me varasematest suhetest ikka midagi võtnud, õppinud, mida ei taha nagu korrata või midagi. Mis sa oled sealt varasematest suhetest õppinud, mida sa nüüd teada, mida sa Toomasega näiteks ei ole korranud, ütleme, need mustrid siis, mida sa murnud oled, et mida võtnud ja mida jätnud? Mäletad sa ka seda? Ma mõtlen, kuidas ma ja mida ma teile vastan. Et on palju, jah? Võta järjest. Ära muretsi. Jääb meie vahele. Jah, selles mõttes, et ma võtaks nüüd nagu selles mõttes korraks nagu pildi nagu laiemaks, et me põrkume inimestega oma elus, ükskõik kas need on siis nii-öelda romantilised suhted või mingid muud, et aga eriti kui ta on nüüd siis nii-öelda sul elukaaslane või siis selline romantiline suhe, siis ilmselgelt sealt tulevad mingid asjad sulle peegeldusena, mida sina heal juhul võiksid iseenda puhul lahendada. Et nagu peegel nüüd ikkagi. Ja see on hea, et need peegeldused tulevad nii lähedalt, et jällegi ei ole mingisugune suveline asjad, nagu tänaval ei tõmba käima mingisuguse järku mingi asjaga, et need on nagu turvaliselt siin minu ümber. Et ma arvan, et need sellised armumised või iseenda ära kaotamine selle hetkel, kui sul liblikad on kõhus ja sul, ma ei tea, katus seda, oh my god, see on nagu nii äge inimene. No see on loomulik. Siis ma arvan, et seesama, mis sind trigerdab, on tegelikult sinu mingi vigastus, mida sa kohe ei näe.
Ehk siis ta tuleb välja niikuinii. Ja tõenäoliselt on tavaliselt niisugune 1,5–2 aastat. Nii ta ütlevad ja 6 kuud kuni 2 aastat armuse perioodi kestab. Ja siis sa avastad, wow, kust ma, aga see on seal olemas. Asjad juba tehtud, oota. Ja. Aga see on see, mis on sind tõmmanud ja see on selles mõttes minu meelest päris hästi nagu välja mõeldud siin elus. Nüüd sul tuleb hakata sellega tegelema. Või siis blokid ära, ütled, et teine on lollakas. Ja ütled, et aitäh, järgmine palun. Ja, palun järgmine, aga siis ta tuleb ikkagi. Siis mina soovitan nagu vaadata, et mis on see, mis see sinu kohta nagu räägib. Et praegu ma pean 3. aastat siis Tartus naiste tugi keskuses programmi, kus iga kuu käib üks rääkimas siis üks esineja naistele. Ma ei kutsu mehi, ma kutsun ainult naisi sinna rääkima. Kahju. Ja just sellest, kuidas iseennast hoida ja väärtustada. Ja miks? Sellepärast, et seda on näha, me kukume tagasi sinna nii-öelda ka mugavustsooni, ka sellesse mitte toimivasse, sinna mustrisse, kui me oleme sellega harjunud, kui me ei ole ise endaga tegelenud, kui me ei saa aru, kuidas meie toimime. Sest siis sa leiad uuesti selle järgmise joodiku või uuesti selle järgmise vägivaldse on ju, ja nii edasi. Sama. Ja siis sa oled nagu see, et kõik mehed on sead, ei ole, vaid sinu trigger on täpselt see, et sa märkad neid asju, on ju. Et õppida ise ennast tundma, et mis asi see nüüd on. Ja kui sul on nagu mingid asjad, mis sind õudselt häirivad nagu selle kooselu jooksul, siis tasuks sinna süübida. Mitte sellepärast, et peakski sinna suhtesse jääma, vaid et sa saaksid sellest suhtest selle õppetunni kätte, mitte ei läheks uuesti. Ja see on hämmastav, et kus ma kuulen naiste käest, kus on järjest, kas on nagu vägivaldsed, füüsiliselt vägivaldsed. Ja siis ma püüan neile seletada, et mind ei tõmbaks käima selline, et ma ei märkaks, ma ei armuks tõenäoliselt. Et see on nagu juba kohe eos, aga vaata, midagi on sinus. Et see mingisugune nupp peab minus olemas olema, et seda on võimalik vajutada. Mingi sõlm on. Ja see on minu vastutus see ära lahendada. Et seda saab ainult teine inimene tuua mulle selle välja tuua ja selleks on seda teist inimest vajast, muidu ma ei saa jõuaks sellele ligi, on ju, et see on selles mõttes nutikas disain nagu. Nii et jah, ma olen ja samas, et võtnud ka esimesest abielust ja ka praegusest, et ma nagu täpselt tean, mis on need asjad, millest on mul tulnud nagu iseenda puhul aru saada. Et see ja kogemus on ka see, et kui mina muudan ja kui mina muutun ja kui mina arenen mingis suunas, siis teisel väga palju ei jää muud üle. Kui tulla kaasa. Ja. Sellepärast, et kui sa võrrandis juba muudad nagu seda ühte siis see võrrand muutub, on ju. Et see ongi nii lihtne. Või ta ei jää kehtima. Aga et mis on nagu sellises mõttes nagu need suuremad asjad, ma nüüd, et ma ei üldistaks või et ma räägiks ikkagi iseendast, on ilmselgelt see, et ma olen 2 korda abielus olnud. Ma arvan, et mul pojaisa ei pea ennast alkohoolikuks, aga ühesõnaga keerulised alkoholiprobleemid on olnud mõlemal juhul seal sees. Ja Toomas on rääkinud avalikult, on ju, et ta on alkohoolik. Ja see ei ole see koht, kus öelda, et ülilihtne oleks öelda. Viga on sinu pool, sina ju jood, on ju. Aga mis sa seal suhtes teed? Et seda nagu läbi närida, selleks on olnud vaja hästi palju aega, sest ma ei näe iseenda puhul kohe. See ei tule kergelt kätte. See ei tule kergelt kätte, et ikkagi on nagu selline, kukud nagu sinna mingi ohvri rolli või püüad toimida või püüad midagi hakkama saada või et kui sa oled emotsionaalselt nagu katki ja sa oled hästi reageeringus, see on nagu üliraske näha mingite kihtide taha iseenda sees. Ma olen keskmisest empaatilisem. Ma arvan, et see
no üks asi see, et sa näitajana treenid seda, teine asi on see, et seesama kasvukeskkond on ju, et sa oled, sul ei ole nii turvaline või kuigi see tõenäoliselt ema on üritanud, et mul oleks nagu hästi, on ju, aga see, kuidas mina olen selle võtnud, siis minu jaoks ei ole see olnud, on ju, turvaline, minul ei ole olnud nagu hästi, see tähendab seda, et sa oled nagu üle tähelepanelik täiskasvanute mingite reaktsioonide suhtes näiteks. Et kui sul on ainult üks, keda sa loodad, et see vähemalt sind hoiab ja armastab, sest muidu sa ei ellu lapsena, sul on vaja, et keegi sulle nagu süüa annab. Et siis sa oled selle ühe suhtes nagu liiga tähelepanelik. See tähendab seda, et sa õpid ära, et millal mitte teda närvi ajada, kuidas talle meeldida, sa püüad kuidagi, on ju. Ja see ei ole okei. Ehk siis laps ei peaks olema. Laps peaks olema eos juba tundma ennast turvaliselt, tal ei oleks vaja nagu sellega tegema, ta ei peaks mitte, aga nii on. Ja kui sa oled niimoodi kasvanud, siis ongi see, et sa see empaatilisus tuleb tegelikult sellest vigastatud kohast sinu sees, on ju. Ja kui ma olen ruumis, mis on täis toredaid inimesi, siis mina suudan leida selle ühe, kellel ei ole hästi. Et keegi võib olla nagu ülitore, nagu, aga ei. Mind tõmbab sinna, sellepärast, et selles on midagi tuttavat, on ju. Midagi, mis on minu närvisüsteemi kujunemise ajal nagu olnud minuga kaasas ja see on mulle justkui tuttav ja turvaline, mis on nagu väär tegelikult, on ju. Et ma saaksin aru, kuidas ma toimin ja kus kohas need minu puhul tulevad ja miks nad tulevad ja et ma saaksin aru, et ma olen väikese vigastusega, ma saan sellega tegeleda, ma saan seda parandada ja ma õpiksin ära, et seda rohkem ei juhtuks. Kas saad kuidagi välja tuua, et nagu veel konkretiseerida, mida sina oled ära õppinud, et seda rohkem ei juhtuks? Et ma mõtlen, et seda mustrit, kes meid kuulavad ka, võib-olla on keegi parajasti selles mustris nüüd tunneb ära, et kuule, et mul on ka kõik need 3-4 tükki järjest on olnud selles samas kohas. Et mida ta siis saab ette võtta või teha, et ta nagu seda mustrit siis olemasolevas suhtes muuta, sest sa tegid seda ju olemasolevas suhtes, eks ju, ja ei pidanud sellest välja astuma või siis, et et sellega lõpetada, et järgmine sama ei tule. No alkohol on väga tüüpiline asi. Nagu. Väga tüüpiline. Väga tüüpiline nagu need. Ja jälle ma olen selle sama asja juures, sest et mulle tundub, et see on äärmiselt oleva kordan üle. Et see ei oleks meil peas ja see ei oleks ainult tark lause. See kõik hakkab sinust. See kõik hakkab sinust. Et see on nagu see kõigepealt see arusaamine ja taipamine, et ma saan midagi muuta iseenda juures, et ma saan midagi siin teha. See on oluline ja et saab, päriselt saab, et see on võimalik, et me oleme arenemisvõimelised elu lõpuni, et ei ole niimoodi kõik pumm. Valmis. Minuga nüüd korras, ei, siit enam lootust ei ole. Saab. Ükskõik mis vanuses, ükskõik kus, et sa saad vaadata asju jälle teise pilguga, aga see on ikka minek sinna, kus meil on keeruline minna sinna samadesse keerulistesse kohtadesse oma lapsepõlves või mingitesse traumaatilistesse sündmustesse, hetkedesse ja nendega nagu silmitsi seismine tegelemine ja mitte ärge kartke iseennast. Me kardame iseennast, mis sealt seest kõik välja tuleb ja kindlasti ma ei meeldi teistele nii, nagu ma päriselt olen. Et ärge kartke, et sa elad ühe korra. See on üks elu, meil ei ole kintsu peal seda templit, millal see kõik läbi saab. Ma ei tea, võib-olla on homme, ülehomme. Et nagu võtta kogu aeg, püüa võtta seda maksimumi, et see elu on seda väärt, see saab nii ruttu otsa. Mu esimese lapse, või kes oli siis mul minu naistearst või minu arst, perearst oli siis sellel hetkel ja minu esimese lapsega tegi kõike protseduure. Imetore arst, noorarst oli sellel hetkel Lee Vallikivi, kelle uudis tuli nüüd nagu just mõned päevad tagasi, et ta ikkagi raskele haigusele alla vandus, kes on sama noorsisuliselt kui mina, nõksa vanemaga. Ja sa saad aru, see saab läbi, me keegi ei tea millal, kui ühel hetkel on see otsas, kõik, finito, et sa ei saa lükata kuskile, ma ei tea, kuhu aega nagu seda, et iseendaga tegeleda. Jube hea oleks, kui oleks seal puhver vahel, et ei hüppa kohe järgmisse suhtesse. Et teha see nii-öelda läbi või saada aru, et okei. Juba hea oleks kõigepealt ise. No, kuidas täna teil siis on Tooma selle alkoholismiga? No, kuidas ma räägin enda positsioonist, on ju? Sest minu isa alkohoolik, minu isa, kasuisa alkohoolik ja mina olen alkohoolik. Ja ma tean, et mul on sellega jama. Ma olen funktsioneeriv alkohoolik, mis on eriti ohtlik. See tähendab seda, et
ma joon ju 2 õlut õhtul, see ei ole alkoholist, ei ole probleem, on ju, sellega pole hullu midagi ja võib-olla nädalas korra siis võtan 5-6 õlut, on ju, see ei ole ju kellegi jaoks probleem, et ma arvan, et funktsioneerivad alkohoolikud meil ümber nagu muda, on ju, aga ma tajusin endast selle ära, et see on mind pärssiv asi ja nüüd eelmine aasta ma katsetasin seda, ma olin 3 aastat olin täitsa purukaine, on ju, ja siis katsetasin, vaatasin, et ei tule välja, ikka hakkab mulle see karakas kangesti meeldima ja tõmbasin see aasta uuesti täiesti nulli ära. Ja mul on väga kenasti nagu nii-öelda sellega hakkama saanud ja olen õppinud ja näinud seda, kuidas keskkond muutub. Ja ma näen seda, et kuidas minu naise ja laste närvisüsteem sellest rahuneb, kuidas mina ise võtan nagu nii-öelda elu palju rahulikumalt. Jah, ma tegin selle muutuse enda sees. Aga kuidas moodi siis mul kõik. Naine? See, kui on sellised sõltuvus, mingisugused asjad või see on ju ka mingi asja nagu vaigistamine, mida see alla surud, eks ju. Jah, et kus see üldse tuleb jälle samamoodi, et see ei ole see, et ma ka arvasin, et see tegelikult need asjad on kuskil palju varasemalt, on ju, nagu ma rääkisin, et traumaatiline sündmus kuskil siin, aga mõjutab hoopis midagi muud. Et jah, sellistel juhtudel on terve kõik see, kes on sinu ümber, kõik tegelevad selle sinu probleemiga. Sa võid mõelda, et ei, see olen mina tapan ennast ära, joon sulle. Ei ole. Kogu süsteem. Kõik tegelevad. Kõik hoiavad seda. Ja tegelikult kõik mõnes mõttes nii jõudnu, kui see on ka tihtilugu toetavad kahjuks seda, et see ei muutu. Hoiavad seda status quo'd. Et see on nagu, jah, nagu see on hästi egoistlik on see. Mina ütleks, et see alkoholism on hullult egoistlik, aga kuigi ma saan aru, et seal taga tihtilugu on nagu mingid traumad, mingid vigastused, mingid asjad, kus see tuleb, on ju. Kui sa küsid, et kuidas sellega praegu on nagu täna, siis kõige ausama vastuse panna Toomas, et see ei ole minu vastutus, see ei ole, et see ei ole see koht, millega mina tegelen. Tal on olnud selles perioodis ja see on normaalne, seal käivadki siis erinevad faasid. Sellest ei tule mitte kunagi välja. Minu nagu hästi selge vaade, ma arvan, et seda sa saad kontrollida või siis otsustada, kuidas sa tahad elada. Seal on keerulisi asju, sest et Toomasel veel lisaks on selle alla ATH ja ühesõnaga see on selline keeruline kombinatsioon ja ma arvan, et seal ta oskab ise seda kõige paremini lahata. Ei, aru saada. Aga nagu sina kui kaaslane nüüd, et sul on see valik, et kas ma siis lähen siis sellele teekonnale. Me räägime siis naistest, kellel on juba 2., 3., 4. mees on sama mustriga, et kuidas ta sellest välja saab, sellest mustrist siis, et okei, ta võib endaga tegeleda, aga sa tegid selle valiku, et sa jäid selle kaaslase juurde. Et muudad süsteemi. Jah. Kas on siin mingi hea nõuanne? Küsimus on selles, et kui mille arvelt sa midagi teed. Ma arvan, et see on väga paljudel naistel, just naistel, meestel ka kindlasti, aga lihtsalt väga paljudel naistel on see eneseväärtustamise probleem või valupunkt. Et sa saaks, kas ennast väärtustav naine oleks selles olukorras? Kas, et kui sa korraks vaatad nagu kõrvalt sellest prismalt. Ja oleks endale nii-öelda nõu. Kus on minu piirid? Kas ma olen see, kes ütleb, et see ei ole nagu päris see, mis ma tahan olla. Aga et kas ma teengi valikuid selle pinnalt, et kui see kõik ei ole päris see oma elus. Ma ei tea, millal te panete saate eetrisse. Miks ma muigan siin on see ja miks ma nagu kogun ennast ise enda sisse kokku on see, et minu loomuses on juba väga pikka perioodi olla aus, hästi aus. Sest ma arvan, et see mõnes mõttes on hästi haavatav koht ja teisipidi see on minu kõige suurem tugevus.
me elame Toomasega koos nagu sõbrad juba väga pikka aega. Et meil ei ole romantilist suhet. Meil on jah tööd, me kasvatame last. Ma ei tea, millal te panete eetrisse, sellepärast nüüd saate ise valida, et kas te saate selle tootu klikimasina. Meil on lahutus sees, et me ikkagi, ja just sellepärast, et oleks see nagu pigem nagu vaimselt meil nagu selge, et mis asi see, et mis see on. Kuidas kõik edasi, kui sa küsid nagu praegu, siis ma ei tea. Et aga me väga hoiame teineteist. Meie oleme jõudnud siia, et kust nagu ongi see, et ma hoian oma teisi sõpru ka. Aga et kui sa küsid nagu praegu minu käest, et kas ma tean, et me jaksaks tõenäoliselt mõlemad veel. Aga küsimus on miks? Ja et me nagu seda hoidmist ja seda lapse kasvatamist, mis saame teha niisama ka, on ju. Et see nagu ju ära ei kao ja me teeme tööd, ilmselgelt ei ole keegi kõrvalt osanud nagu midagi öelda, sest me oleme väga pikka aega niimoodi olnud, me ikkagi teeme oma asju koos, me teeme töö koos ja meil ei ole nagu, me ei taha teineteist ära tappa. Ilus. Et meil ei ole nagu see koht, on ju. Aga et selge on see, et mingeid asju, mis ma nüüd ütleks, aga selleks peab ise jõudma sinna, kus ma ei tea, kus sa oled iseendana. Mulle tundub, et et naised teevad ikkagi väga palju samme selle pinnalt, et iseennast vähendades või et küll ma saan hakkama või ma arvan, see ei ole õige. Et see kuidagi see, et nagu millal tuleb siis see hetk, et millal sa sead ise ennast nagu lõpuks sinna punkti, sinna keskmesse ja midagi ei juhtu siin elus. Ei saa, ma ei tea, me ei sure välja, ei juhtu midagi õudset, aga jah, praegu on see, et me vaatame, me elame ikkagi koos, meil on õnneks nii suur kodu, et me saame niimoodi, nagu me oleme väga kaua niimoodi saanud toimida, saame, ja saame kenasti suheldud, aga kui sa küsid, et kus sa läheb, et mis see punkt on, mul on nagu see 0 punkt, vaata see. Ma ei tea, aga ma usaldan seda sisetunnet, ma usaldan ise ennast ja ma pigem nagu, et see mingi paar küsimust tagasi, kus ma enne nagu mõtleme, et sa küsid, et kuidas seda saada toimima, kui sa jube raske öelda, et tegelikult ei saa. Et saab küll mingiks ajaks. Saab küll. Aga midagi sa kaotad seal ära. Saab ka niimoodi, et saab ju elada ka lihtsalt nii sellepärast, et on juba mingid kohustused, on mingi majanduslik seotus, on mingid... Aga jälle see enda vastus vastusele, et kelle elu me elame. Aga kus sa kaod. Aga et kuidas saaks nüüd, siis sa võite mind tagasi kutsuda, kuidas saaks nüüd siit edasi niimoodi, et kuidas saaks niimoodi, et see kõik on nagu nii-öelda nagu terveks jääks nagu selles mõttes, et kedagi nagu, et see kõik jääks nagu terveks. Et ma arvan, et see on suur tarkus, kuidas siin selles punktis olla või kuidas edasi minna. Ma ei tea. Ja nagu meie koolitusruumideski, et mis me ikkagi oleme rääkinud ka neil inimestele, kes papside meistriklassi jõuavad, mehed, kes on lahutatud ja ka meil teeme naistele koolitusi, kus jõuavad ka lahutatud naised, et siis me saame alati öelda, et suhe lastevanematena kestab elu lõpuni. Absoluutselt, ega see ei kaogi kuhugi ja ma arvan, et ta võiks ka nagu sõpr või see oleks hea ja oleks tore või mulle meeldib nagu see sellepärast, et ma arvan, et see punkt 1 on nagu see lugupidamine teineteise suhtes ja mis on nagu hea kihvt oleks see, kui oleks omavahel nagu mingid muud asja ka peale selle romantilise suhte, et ma ei tea, midagi koos teeta, mingi hobi või võib-olla mingi töö või mingi asi on ju, et mingid asjad, mis seovad veel. Või nagu Peep Vain meie esimeses episoodis ütles ka, et ilusasti tegelikult, et kui ta vaatab oma tuleviku poole, eks ju, järgmiste nagu suhete poole, siis ta üks suur asi, mida seal vaatab nagu oma siis nagu selle tuleviku potentsiaalse kaasa puhul on see, et kuidas ta oma eksidega läbi saab, eks ju, ja ta tahaks valida neid, kes saavad väga hästi oma eksidega läbi, sellepärast see näitab ju nii palju selle kohta, kuidas sa oskad seda kõike lahendada, konflikti lahendada, kuidas sa oled seda nagu ajalugu, eks ju, ehitanud. Et ilus, ilmselgelt.
jah, aga kui, et mis see nagu viib või et mis see, kus ta nagu lõpuks jõuab, on see, et miks see selles suhtes näiteks nii on, midagi ei ole teha, ongi see, et ma olen võtnud selle positsiooni, see üle vastutada, on ju, mis on tulnud täpselt selle alkoholismi ja kõike muude asjade pinnalt, on ju, ja siis on see koht, et kus sa lõpuks kasvad kuskile iseendana on ju, olen kuhugi kasvanud. Nüüd on nagu see, et kas sa peaksid tegema nagu 3-4 sammu tagasi või veel rohkem, on ju, et nüüd oleks uuesti see mehe-naise dünaamika nagu tagasi saaks, on ju, või siis vaadata lihtsalt anda endale aru ja mõlemale, et kahjuks oleme me läinud nagu mingisse teise dünaamikasse, mis ei ole enam nagu kummalegi tegelikult. Kas need kasvukohtades on, mul endal on ka neid kasvukohtasid olnud, et ma mõtlen, et kas need kasvukohtades on võimalik, nagu mu naisel on olnud, on siis anda kaaslasele märku, et oota, ma olen nüüd 2 sammu edasi läinud, kallis. Tegelikult ma soovin seda teekonda sinuga jätkata, et äkki sa võtad käest kinni. Ja, et tule on ju. Just, et katsuge käsi. Ja ma arvan, et tuleb anda märku. Ja mina olen andnud ka ja et meil on nagu pigem nagu olnudki see suhe, et tuleb anda märku iseasiliselt, teisel võib olla see, et nagu no. See on see valik jälle. Ja ongi, aga jumala eest rääkige. Et nagu kõigis vaadates, palun rääkige, et ärge peljake nagu ise ennast ega seda teise inimese reaktsiooni, et rääkige, öelge välja, kui midagi ei ole päris nii ja öelge välja, kui on raske ja öelge kohe. Mitte see, et tuleb tagant järgi järsku nagu mingi see ja veel need asjad on ju, et pigem rääkige kohe. Et ei tasu karta konflikti, ütleb Inga Lunge. Ei, absoluutselt. Rääkige kohe, kui see inimene on õige ja ta armastab sind, et jumala eest kuule. Lapse ju kannatad ära, kui laps seal flipib. Inga, tee nukid nüüd mulle. Seepärast, et mida me propageerime siin kalli sõbra Kristo Tuurmaniga, on aus kommunikatsioon. Ja võiks, jah. Ja see on nagu päriselt ka see, mis tegelikult suhted viib edasi. Mitte, et me ei lükka neid asju vaiba alla. Ja need on tõepoolest, nagu sa ütledki, need kohad, kus me saame päriselt käest nüüd kinni võtta. Et hästi tähtis on jah rääkida. Hästi tähtis on rääkida. Meil on niimoodi nüüd oma ajaga, et meil hakkab see saade vaikselt siin lõpusirgele jõudma. Ei ole jälle. Toredas kohas ja meil lõpus on natuke siuksed kiiremad ja lõbusamad küsimused. Oleme küsid juurde, et vaatad, kuidas enda peale siin vastad ja tuleb, et meil on siuke, et kus ostab Inga endale pesu? See ei olnud see podcast. Et vaata, et lõpeta lause, et mis sulle esimesena tuleb siuke hea lühike vastus sellele, et väga hea ema kõige tähtsam omadus on? No, armastada. Armastada. Aga väga ägeda paarisuhte salajane koostisose. Mis on? Wow, sa tahad ruttu vastuseid. Ja mis esimesena tuleb? Väga ägeda paarisuhte salajane. No ütleme nii, et armastus on nagu avalik ja koostisose. Ei, no see on ikkagi kirg. Kirg. Ilus. Parim kingitus, mida vanem oma lapsele anda saab? No ei, armastus. Lihtne, äkki saab kõigile nii vastata. Vaatame, kas sa viimasele ka saad. Ma küsin ise, seepärast, et kui sa Inga juba selle kirja välja toid, siis kõige paremini aitab pikaaegses suhtes kirge hoida just see asi. Ei, see on aeg teineteisele, see on see, mida unustatakse ära. Et aeg, see on äärmiselt oluline. Ärge võtke enesest mõistetavalt, see teine inimene ei pruugi teie kõrval olla nagu ükskõik mis iganes põhjusel, et aeg, lihtsalt võtke aega, käige teitimas, käige nagu, tehke mingeid asju nagu pühendage teineteisele aega. Aeg. Ka... Jätke lapsed kõrvale, minge, ma ei tea, kas või korra kuus, käige, olge, pühendage nagu, et ikka see, mis sul on, kui sa tahad, et see kasvab, et see nagu sügise aeg on, vaata, kõik teavad need asjad, milles sa oled hoolitsenud, küll need siis kasvavad on ja kui sa oled kasvuhoone oled unarusse jätnud, siis sealt ei tule ka midagi. Ei ole midagi võtta seal. Vilju ei ole noppida. Et kus nendega asjadega. Aitäh sulle, Inga, et sa siia saatust tulid, sa Tartust võtsid aja ja et sellise väga sügava rännaku me saime koos. Ja aususe eest.
täiega, et üliilus. Nüüd peame vaatama, mis te sellega peale hakkate. Ja tõesti ilus, aitäh sulle. Ja kingituseks sulle, et sa meile saatesse tulid, saad natukene aega iseendale. Lisaks sellele, et saad Tartusse sõita vaikuses tagasi, on see, et on muutuse mõtterännaks sulle ka, et sa saad võtta aja iseendale 3 tundi rännata koos muusikaga, enda sisemaailma veel rohkem avastada ja saada teada, et mis see uus algus siis sinu jaoks on. Et mis see 0 punkt ja kuidas siit edasi, et saad veel rohkem seda mõtestada. Nii et aitäh sulle. See pole veel kõik, Kristo. Võta mul see raamat, ma olen Ingale selle enda raamatu ka. See pole veel kõik. See pole veel kõik. Siit tuleb see 2 ühe hinna eest. Et kingin sulle siis ühe raamatu ka, ma panen kohe siia allkirja või autogrammi ka sisse ja väikse pühenduse ka. Mees 4, soovitan kõigil siis lugeda, kes pole veel lugenud minu siukse meheks kasvamise teekonna algusaeg on siin. Siin võiks rahulikult juba teise osa kirjutada. Ja nüüd on aeg juba varsti. Nüüd on aeg varsti. Ja teile suured tänud, et te jälle meiega olite, et võtsite selle aja ja valisite enda suhteid natukene sügavamalt vaadata ja pilgu peale panna. Ja meil on üks palve ka sulle, mis me ikka ütleme, et palun ära jätta seda teadmist endale, jaga teistega ka, kui see saade sind kõnetas ja pane palun see telli, subscribe või nii-öelda nupp, kus iganes sa seda vaatad, Spotify, Apple Podcast või YouTube, sellepärast, et see aitab meil sellel podcastil levida. Me teeme seda täiesti tasuta, toome selle sinuni. Palun pane see väike nupukene, et see on väike asi, mis sa teha saad ja loomulikult veeda meiega rohkem aega näiteks meie koolitusruumis, nii et vaata papsid.ee lehele ka ja kohtume teiega jälle 2 nädala pärast, nii et aitäh teile ja näeme jälle. Tšau, tšau!